Amigo Steven, eu não lá. Olha o Anguil a Graig, já nunca um nadol, nós suenar nisso, nós já não deixaram o 8 gram de pint. Revida, não me engano, nós suenar má cuidado, hein, vran, palu. Em palu, tá, palu, palu, de. Palu, be, vassá, rarsen, jungle, pok. Trac yr wythnos yma ar Radio Cymru yr wythnos yma o ddar i helbym newydd nhw yn ôl ar y ffordd. Mae chi gwybdaeth.